Ya Allah, apa salah saya ya Allah? Saya cuma pengen bahagia. Saya juga pengen lihat Ismet bahagia. Saya cuma pengen jodohin Ismet sama Neng Diba. Apa itu salah ya Allah? Saya pengen berjodoh sama Mang Dharma juga, salahnya di mana ya Allah? Astagfirullahalazim. Guntur muridku. Cerita sama Ustadz. Siapa yang ngelakuin ini sama lo? Guntur tadi keserempet motor, Bang Ustadz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kita kemana, Mbak? Kita kumpul di Makmur. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Pada hari ini kalian berkumpul di sini karena Allah Subhanahu wa taala untuk silaturahmi dan berdoa bersama. Pertama-tama, marilah kita sampaikan salawat dan salam kepada baginda Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yang mana syafaatnya akan kita nantikan di yaumul akhir. Aminin dong. Amin. Alhamdulillah. Berkah-berkah. Cukup tuh. Ah, cukup Bang? Cukup. Oke, baiklah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang lengkap dong. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Silakan Bang Apoy. Makasih Tung. Udah ngebuka di awal ya. Gue udah makin oke. Dan di sini kita kumpul, kita bacakan surah Al-Fatihah untuk keberkahan Pasar Makmur. Amin. Amin. Dan Allah makin memantapkan kita sebagai jamaah orang-orang baik. Amin. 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 Ala hadhihin niyah wa kulli niyatin salihah wa ila hadratin nabiyil Mustafa. Al-Fatihah. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, Ismet cemburu ya Allah. Tapi Ismet nggak boleh emosi. Ismet harus sabar. Sabar. Sabar ya Allah. Met! Ya, Mak. Ngapain lu? Ismet lagi minta sama Allah, Mak. Biar Ismet dikasih kesabaran. Terus lu minta apa lagi sama Allah? Ismet minta supaya emak sehat selalu. Panjang umur, banyak rezekinya. Terus biar emak juga selalu baik sama Ismet. Emang selama ini emak kagak baik sama lo? Baik, Mak. Baik banget sama Ismet. Emak juga baik sama Debibah. Tapi apa? Enggak, Mak. Ismet nggak mau ngomong. Ntar kalau Ismet ngomong, Emak marah. Kagak. Ngomong aja, emak kagak marah. Emak janji ya. Emak beneran gak marah sama Ismet. Emak emang baik sama semua orang. Tapi kan emak nggak tahu. Baiknya emak nyakitin perasaan orang apa enggak. Maksud lo apa? Maksudnya, emak jangan maksa-maksa Debibah lagi ya. Debibahnya juga belum tentu cinta sama Ismet, Mak. Maaf ya, Mak, jangan tersinggung. Kenapa lu ngikutin gue? Emangnya lu tahu Neng Biba cintanya sama siapa? Ismet juga nggak tahu, Mak. Tapi kalau emak tahu Debibah cintanya sama siapa, emak nggak maksa-maksa lagi, ya kan? Ya udah kalau gitu Ismet cari tahu ya, Mak. Ismet sekarang mau temuin Debibah dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah, apa salah saya ya Allah? Saya cuma pengen bahagia. Saya juga pengen lihat Ismet bahagia. Saya cuma pengen jodohin Ismet sama Neng Biba. Apa itu salah ya Allah? Saya pengen berjodoh sama Mang Dharma juga, salahnya di mana ya Allah? Debibah. Jadi siapa laki-laki yang Debibah sukain? Kalau Bang Ismet kasih tahu ke emak Bang Ismet, ini bisa bikin emak Bang Ismet nggak maksa-maksa Debibah lagi. Debibah nggak usah malu-malu sama Bang Ismet. Bang Ismet cuma pengen tahu namanya aja. Bang Ismet nggak perlu siapa nama orang tuanya, di mana alamatnya, apa pekerjaannya. Cuma namanya aja. Nanti Bang Ismet laporin ke emak. Ismet! Saya. Aduh, Bang Rahmat jangan galak dong sama Ismet. Lu apain, Mak, lu? Emak, emang emak kenapa Bang Rohmat? Jadi begitu cara lu perlakuin mak lu sendiri? Maaf Bang Rohmat, Ismet masih belum ngerti. Met, gue ingetin lu ya. Jangan pernah sakitin emak lu. Iya Bang Rohmat. Sana balik ke kios. Jangan biarin mak lu nangis. Emak nangis. Cepet. Iya Bang Rohmat. Permisi, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak, emak nangis, Mak. Kagak, emak nggak punya apa. Siapa yang nangis? Ismet salah ya, Mak. Kalau Ismet salah, Ismet minta maaf ya, Mak. Mak. Kenapa nangis, Mak? Bu Ani.